Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di kag pamarang nga daan ka, tapno di ka maibabain iti udi na. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Podno ka din nga umay nga artista inton kasaryo ka ni Victor? Adaan, banda ti agtukar, iso nga umay kanto. Oh, dayta ti invitation. Wow! Nagbonggamot ng dayta nga invitation. Nag-cute kayo diti picture yu ado ka ni Victor. Siyempre, nangina timbayad mi iti photographer mi. Nagkapupay nga mi ni Manila. Ha? Kasta ka di? Ay sus, kasapulan ka rod nga agpapintasak. Tapno siyak to ti kapipintasan nga abay. Abay? Sika? Abay? Sa anak ka di nga abay? Kita na danagan mo dita invitation. Ne? Apay ngay. Awan mat nagpaiso tinagan ko. Oray jay nickname ko lako maarusing. Ay, pasensya ka na. Dagiti nga min partidos ni Victor tinangisagana iti dayta. Iso tinagpili ka dagiti abay kaninong kaninang mi. No sa anak amay sa kadagiti abay, MC Latan. Wen, nalainga kag MC. Addan MC mi. Addan? Kitaam nga min kumpleton dayta invitation. MC. Ayan na nga dito, dayta nga MC. Dayta dita baba. Aywan, adda nga paiso. Sino ay dagito Duada, dayta lalaki, driver dagiti naganak ni Victor. Kat, dayta babae. Sino ay dayta? Amuna ka dimot lang ti ag-MC. Siyak, adon tinag-MMC ak akaskasar. Nag-MC ak pa ya itinatayan. Ay, dayta di para luto da. Katulong? Katulong kan driver ag MC? Ni, siyak kat nag-training ak. Kaya't mo tay pakitak pay kan ka dagitay certificate ko? Adada iji balay, naka-frame. Bagkatat to aming ditoy, tapno makitam. Ay, bayamon, isudalatan. Anyamot tan? Awan man lati pasat kumot iti kasar mo. Ay, abay kan tulatan Sapay nagdaydayat ak pa iti numano abulan. Abay kan tulatan ije kusina. Ha? May mayat dayta, tamabsog ka. Bilibakan ka, pare Victor. Bigatin dagiti ninong kaninang yu At dapay senador. Kumplito da pare. Ada senador, ada congressman, umay pa ni governor, ken ni vice governor. Oh. Pati ni Mayor. Una, kumplito da nga rod. Biliba ko na talaga kan ka. Adun to ti umay pare. Agasan, ada agtukar abanda. Idol ko dagitoy abanda pare. Manungay ti imbayad yo. 10,000 ti maysa. Anya? Ay, nagninan. Oh, 10,000. Limada. Oh. Adu talaga ti kwartam pare. Ikaw na. Maminsan lang nga kasarda tao, di kat aggastusan iti kasta kangina. Sa bagay matkit di pare. Amom, idi nagkasarak. Duwala ang amanok ti pinartime. Anya? Ay, nag-chip mo tan. Isula ang matigabalak idi. Aging gaita. 10 years kami kan ni bakit ko. Naragsak kami matlatang agdandan na. Ay, kat mayat Congrats pare. Umay kami tulatan kan ni kumare. Nagrigat mo ti abay iti kusina. Nagdadaktil na dito silyasa dito. Sabi nagpupuskol ti uging da. Nay! Ayan nga, iti kakadwa maparalutaw. Ay, napanda binuya di kasar, tata. Ada ka no ngamin umay nga artista kan senador. No, asino day taa? Senador. Nay, apay nga asan ka mapanagbuya, balasang. Asino nga iti agkiwar ka dagito'y malutluto akanan no mapanak, tata. Ay na, mabisina. Gusto nga mayak dito.
Apay, amalakay. Anya kayo kadi dito'y akasar. Ay, di nakman awawagan iti amalakay. Anya nga ron ti iyawag ko kada kayo. Katlakay kayo mutan. Tatasyador kunamlatan. Tatasyador. Hmm, Anya kayo kadi dito'y akasar. may sak mo kadagiti ninong. Anya? Sika? Ninong? Na, apaya kas tatisaw. Kaslawan bilib mo kanya ka. Ay, mas daawak nga rod no kasano kayo anak kalusot. Ah, Idinto ta pagaamukmat nga iniskrinan da dagiti inaladaan ninong ninang ken abay da. aya. Ay, uray kastoy lang nga sa anak mo ta basta-basta. Anya? Ay, mga anak man ta mabisina ka talagan. Mapayag da pa'y ngagpakan. Ag-honeymoon kami iti Palawan ken ni Victor. Ha? Palawan? Wen, nakapan ka ni Ijay? Jak to pa'y nakapanay di bagyo. Ijay tukat Palawanan. Well, Ijay kami amapan ken ni Victor. Nagswerte ka. Tarich tinakiasawaam. Kasta talaga. Tangay sa anak anaswerte ang nagbalin nga abay kan MC di kasaryo. Siguro, agswerte akmot itan. Wen tasi kagayam tinagkiw-kiwar kadagiti na iluto idi kasarmi. Agpay so dayta. Di mo kadiam mo apermi ti podot iti kusina. Kasta una iti panagtudtud tilinget ko. Iso nga ron nga ibagam no anya ti kayat mo. Kita amon no anya ti produkto da ijay Palawan. Day talaan, awan sa balen. Wan, awan sa balin. Ay, kastulangan. Isang putan kantulaangan iti agbalin a boyfriend mo. Ay, kayat ko dayta. Kayat ko. Siya kung di kararagsakan na lalaki dito lubong. Tasi ka tinasawa, Paulina. Aguri ka. Di nakarakupan. Sumangpot tapay mo't ijay papananda. Tani adda tapay la dito eroplano. Wala niya. Makapanervyos mo't gayam ti aglugan iti eroplano. Sana nga nervyos, tasi ka tikaduak. Nagtalna ka man. Isaganam kit din di kwartam. Ado ti kwarta. Adun to ti ipagatang ko kan ka no makasangpet ta ijay Palawan. Anya ter aramido nyo dito, tatasyador. Eh, di mo ka diamaw amay sa kakarpintiraw. Kaya tiyo asawan, agtrabaho kayo? Wan? Kabaalan nyo pa'y? Ado di tati-atiwag ng ubay nga karpintiraw. Ne. Ditan samutan ang naglugan da Paulina kan Victor. Ha? Ay, happy honeymoon friend! Deyo liplipatan da kita yung pagatang ko, Ay, may na, helicopter da ita. Saan nga aeroplano? Amok Saan na nga aglugan dita? amok, tata. Panag ko na yun, jak amo. Na, Amok. Ne, aglaklako kayo man gaya man diti palengke, ante. Ay, wan, balasan ko. Tapno adda pagbiyagan ni mat akan ni tatang mo. Kumusta ngay mat dagiti lovebirds ang nag-honeymoon iti Palawan? Nakaawid damutan Anya? Ay, manulaang ngal daw da ijay. Ne, apay ngay. Unak man no kunada 1 week da ijay. Kurang ka nung ti kwarta na balasan ko. Anya? Iso ang nagawid dat. Ay, awagan man kit din ni Paulina. Tadi nagsarita kami, makaungungat man. Ha? Apay ang makaungungat? Ay, jakman ammo, iti dayjay agayim mo. O, sige. Awaga. Tapno i-follow up ko dagiti ipagpagatang ko kadakwada. Hello? Hello, friend. Ayan na nga tay boyfriend ko. Ay na, pasensya kan, friend. Simangpot kayo mat gaya man ang nag-honeymoon. Di mo pa imbagbaga. Saan kami lakuman anap-napan iti Palawan? Taapay. Ay na, bimad kami lang ijay. Anya? Kurang mati kwarta ni Victor. No kasta? Saan mo anagatang dagiti pagpagatang ko ka? Ay na, pasensya kan, friend. Talagang awan. Ay, umay kan tumankit di dito'y balay mi. Ha? Adda bala yun?
Wen, umay kanto. Paulina, pagaling ka. Uy, uy. Apa yan? Agtutudo. Apa nagpanik ka? Bayang magtuto. Ne, apa niya dito tanong? Agtutud nga ron dito silid ta. Anya? Yung kamangalay ti itaya ta timba. Darasan! Paulina! Mangyag ka man dito'y salas iti planggana. Hay, unay matanda ito abalay. Agtadtad mat amin asulinan. Pasensya ka na, mahal. Mahal tarupam. Ni, dapat agtutud dito likod ha. Ay, awanan ti maitaya. Naibusan. Iti planggana nga eh. Ay, unay matan. Yung kalaan tam ni, mabasatan dito'y. Paulina, di mo kunaan aday to'y tibalayo ko ni Victor. Daytoy talaga. Day to'y kubo-kubo. Wen, Nabasamot di taunag. nagtudo ngamin itinagpig sa idirabi eh. Nagtudtud. Di saan na ka mabaling nga umunag? Ay na, saan pa ilaang friend? Mangkit kita ni Victor iti karpintero amang tarimaan dito'y balay mi. Ay, Adam amok analaing a karpintero. Diyan nalakalaang ti sinir na Apay, awan kwartayon? Awanin nagastos amin ni Victor iti kasarmi. Anya? Kunak man no super rich day ta Victor? Di kagda nagbiktaur. Sakti makamawa mang tarimaan dito'y balayaw. Agyaman na ka, tata. Anya, tata. Ninong, tiyawag mo kanya. Ninong kayo? Gawain. May saa ka nagiti ninong yaw, hindi kasaryaw. Kastaya. Siyak ti kalakayan. Hanggang siya matikalayan kung kasing putan. Nagaduti alang akarpintero. Day tapay lakay nga agkubkubon. Wen, ado tininong kaninang taasikat kan babaknang. Ang mapagkarpintero nga rod ida. Alaman? Apay, di mo ammo aninong taday ta iti kasarta. Anya aninong may bagbagam. Wen, ninong ta. Kan naglaing day ta nga agkarpintero. Ay na Victor, awanan ti kwartata. Nubayadan tapay day taalakay. Manuaya tinabati ako artata. Paggatang laangan iti sidaan day to'y nabati. Kulam ngamin nga addan nakasagana abalay mo. Nga ado ti urnong mo. Kadamay. Daytoy nga, balay ko. Day to'y bahay ko ba ang agtadtad? Ah, Kunak man numansyon ti bagbagam. wah, ay... Ay linukunak lang. Diyak kaya tagyan dito'y. Agawid aklangan. Di ka ngamin agpamarang nga addaan ka. Tapno saan ka may babayin iti udi na. Nailawanak, friend. Dakil ti babawi ka talaga. Sige lang, friend. Sangit mo, sakit tinakam mo. Awan mo't makakita kan ka. Sige, agidda kakit di tadatar, saka agsangit. Paulina! Anak! Nay! Anya tiraramidam! Ala, bumangon ka ditan. Ay, anya tiraramidam ahon, anak ko. Nasakit tinakam na anti, talino ko ni Victor. Kasanaw, alino ko na nga ibagbagam. Istoryaan mo na, friend. Nanang, kunanang addaman siya na pagyanan mi. Bahay ko bumat ngagtad-tad ya balay na. Uray la nabasa ni Paulina idirabi ta permiti tad na, nana. Kan ijayak pa'y kaaruba sumaksak do. Agasam day ta? Binigat kan minalam ka mapanagsak do iti karuba? Ama ano, dapay aso da. Adda nga ron. Ha? Dakkel nga aso? Un. Ay, kat. Anya nga rod, di kayat mo nga aramidan, Paulina. Jakon kayat ti agawid ije balay mi nanang. Imbag dito'y balayo kin ni tatang. Tatiles ti datar na. Ije ngay. Kawayan, ante. No adag sirip, masirit dakan. Ay, agsina kamin kin ni Victor. Ay, kasta at talaga ti mangrog-roge nga agpamilya, anak ko. Ay,
Daka mintupay ka ni tatang mo ide. Ado a sakripisyo me. Tapno makapundar kami laeng itibukod me abalay. Saan kami nagdependar iti sa balay? Isu arumbeng akas tamet ti aramidan nyo ita. Mangrugi kayo iti awan. Ha? As in, zero, auntie? Katuan no kunam alino ko na ka ni Victor. Ay kat aganos ka anak ko. Agtinulong kayo kitdeng agasawa. Tapno sumaya at ti panagbyagyo. Nangruna no agdanton ti anak yo. Agananos ka. Takas tangarod ti sinapataan nyo adwa. Ay, amok day di alin niya, auntie. Itiriga kenamay. Wen, pudno dayta anak ko. Itirigat ken ginawa, masapol nga agtinulong kayo. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di kag pamarang nga addaan ka, tapno di ka maibabain iti udi na. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibyan! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.